Jadi ada paningkatan. Sudah tantu aja badapat guru rancak nang ditakunakan nang kada mangarti tadi. Iya tah? Lamun jarang badapat guru, lawan siapa inya batakun? Atawa badapat jua, lain pambicaraan. Lain nang diomongakan, lain. Kadada jurusan-jurusan nang dikaji. Kadada paningkatan ngarannya nang dikaji itu. Jaka sabar tah. Napa garang guru arti sabar? Ujar guru dua buting. Partama, hati nyawa tu dingin, kahada panas. Jadi lamun ulun dapat musibah, lalu ulun panas hati, nah itu kada sabar ngarannya nyawa. Dari panasnya si hati timbul muntung kalu kasah. Kalau hatinya dingin dapat musibah, muntungnya ranai. Sabar tu ngarannya. Jadi lalu puas kah? Bukan hanya manyambat sabar, tapi paham. Dan kawa manangguh, aku kada panyabar. Buktinya sedikit-sedikit ngeng, banyala hati. Muntung lalu cacarengeh. Tahu kacarengeh-carengeh bahasa Banjar sini. Cacarengeh. Artinya bamamai-mamai. Hatinya pang sudah sarik. Muntungnya lo bamamaian. Jaka bini tah maulahakan makanan kamasinan, misalnya lah, sidin sudah garing jua. Apa ada naik steam kah ngarannya? Urang bahari steam kah nyambat? Steam kah ngarannya tah? Nang panas tah. Sarik. Murah kah umanya wahini, jar uyah di pasar. Masin banar pang. Atawa nang sabutingnya contoh, nang bini maulahakan banyu teh. Panasnya sedang pang, kada panas banar, kada dingin banar. Kan lamunnya dingin teh tu kada nyaman, munnya panas banar manggurak nitu bah. Kada tahu lagi ya, asa kaapian. Sedang panasnya tapi kada bagula. Kada ingat manggulai nang bini nih. Nang laki panas hati, urang kada panyabar. Umanya napa? Ni rumah kita ni kuburan kah? Warung kah? Kanapa, jar umanya, lamun warung ada gulanya, mun kuburan kadada bagula, dikit-dikit lalu. Kan? Dimapa kok? Ada jua nang takurang pamarahannya sedikit, tapi ada jua lagi. Ikam ni umanya aja lamun dipandang sebelah kanan nang kaya Titik Sumiati, artis tah lah. Dipandang sebelah kiri nang kaya Nia Daniati. Mbah dipandang bahadapan pas arwah nini. Ham, sarik jua tah, pahabisannya mahina. Nang ngaran laki panyarikan, nang bini umpat jua. Iya, ikam sama aja, jar nang bini. Kadada bedanya. Nang mana kapala, nang mana dahi? Sama. Sabab nang lakinya longor. Dahi lawan kapala kadada bedanya. Apa ikam? Coba ya kanya sabar nitu nah, tadi hati tadi dingin. Muntung pang sunyi jaja. Apalagi urang nang garing ini, saban malam semalaman, semalaman merantan, ginjal merantan, kistanya merantan, kepalanya merantan, semalaman lalu saban malam pulang. Bah, lamunnya kahada dilajari Tuhan sifat sabar, iih haja. Napa nang ada di awak dihamputakan. Tungkat ada, tungkat dihamputakan. Piring ada, piring dihamputakan. Mintuha maelangi, tabalik mata. Siapa ini? Lampu saling nyarakan. Betakun aja lagi. Jar mintuha, kami tuha. Ih, tembunawa jar. Ham. Mintuha dipadahakan tambunau. Ikam tahu bahasa urang Martapura pabila tambunau tu bungul banar. Utak kaya tambunau jar. Coba lamun di bawah hati tasaling panasan, muntung bamamai, pinggang nang marantan nini, lawan parut nang maigut nini, lawan kapala nang rasa pecah nini, maulah baik. Hampas pangkung, bamamai-mamai, baiklah panyakitnya. Kada. Yuk, kapala sakit, hantupakan ka tawing. Baiklah. Malah maginnya babangat. Bincul. Ya kalo? Nah. Jadi ujar sahabat bahari, lamun ikam dapat musibah, tapi kada sabar, kada hilang jua musibah, tapi ikam badosa. Lamun ikam dapat musibah sabar, musibahnya tatap jua ada, tapi ikam dapat pahala. Nah, itu aja. Manjaga hati jangan sampai pamarah. Manjaga muntung jangan sampai bamamai-mamai. Ngalih banar. Lamun rahatan nang duit banyak, awak sehat, ya kah? Kada masalah. Lamun sudah nang duit kada masuk sabulan sudah. Utang batambah. Bini bulik. Anak narkoba. Ya. Naik banar sapaneng ta. Sapaneng nang panyarikannya naik banar sudah tu. Saganap segi nang maulah sarik tu saganap segi. Kalau kada ingat lawan sabar. Maka ujar Tuhan dalam hadis qudsi, siapa kada sabar atas balaku, silahkan batuhan salain dari aku, kada bulih banaung di bawah langitku. Kamana? Kada ada jalannya, musti di bawah langit. Artinya, salama kada sabar, urang nitu kada dibari izin banaung di bawah langit. Jadi, kada diridhoi oleh Allah Ta'ala inya itu berada di bawah langit. Lamun kita bisi diri nang kaya ini, bini nang kaya ini jua, laki bini kada diizini banaung. manyambah Allah, sedangkan ujar Tuhan, jangan manyambah unda lagi. Napa artinya? Nol ibadatnya. Sabuting kada sabar aja. Gara-gara kada tahu napa arti sabar. Kita buliki sabar tu dingin hatinya, diam lidahnya. Kalu ridho lain pulang artinya. Ridho itu di dalam kitab Ta'rifat karangan Imam Jurjani, ar-ridha talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Arti ridho itu menerima kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho tak? Menerima segala kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho ngarannya. Duit habis, utang ditagih urang, awak garing, macam-macam ai tu. Coba lamunnya kada tahu di arti ridho, mauk lalu, mauk. Mauk tadi pang sudah. Kadang-kadang manangis sarongonan. Kadang-kadang barabit-rabit baju. Allah. Nyambah Allah. Sedangkan ujar Tuhan, jangan manyambah unda lagi. Napa artinya? Nol ibadatnya. Sabuting kada sabar aja. Gara-gara kada tahu napa arti sabar. Kita buliki sabar tu dingin hatinya, diam lidahnya. Kalu ridho lain pulang artinya. Ridho itu di dalam kitab Ta'rifat karangan Imam Jurjani, ar-ridha talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Arti ridho itu menerima kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho tak? Menerima segala kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho ngarannya. Duit habis, utang ditagih urang, awak garing, macam-macam ai tu. Coba lamunnya kada tahu di arti ridho, mauk lalu, mauk. Mauk tadi pang sudah. Kadang-kadang manangis sarongonan. Kadang-kadang barabit-rabit baju. Talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Jadi pertama, Allah bersifat kudrat, mustahil lemah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jangan ada sesuatu nang lain dari Allah mempunyai sifat kudrat, seperti obat, makanan, minuman, dan lainnya. Dan lagi, jangan bersifat putus asa. Kalau urang menuntut ilmu kada paham, jangan dulak. Kalau urang bausaha asa kada cucuk jar, usaha unda ni lawan tulak haji. Amun nang hari-hari mencari kangkung di sebelah rumah, dijual kangkungnya, imbahnya kada payu dibariakan lawan urang daripada buruk. Lalu misalnya unda tulak haji ja asa kada masuk akal. Nah, Allah bersifat kuasa. Ada aja lurungnya apabila sudah tulisannya memang tulak haji. Ada aja lurungnya. Ujuk-ujuk bini-bini minta muhrimi. Napa habar? Sapanjadian kadanya tulak haji lagi, menaiki apaan? Naik haji. Nuntut ilmu minta jua kada sing pahaman. Jual kitab kawin. Kada membawa ilmu bulik ja membawa. Napa tadi? Babakuan aja. Lawan kapada urang manuntut ilmu, ibadah nang cucuk lawan inya mutalaah. Kitab nang dibaca itu di malam hari. Pintangan mana nang kada pahamnya diciri'i isuk takunakan. Sikap banar tah maju manuntut ilmunya itu. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia tawadhu. Nah, ya kan? Lamun sudah Tuhan nang manguasai, kita ini di bawah kakuasaan Tuhan. Lamun urang nang di bawah, jangan handak maangkat muha, ujar bahasa Banjar. Jangan handak basombong-sombong. Ada kalu kisah bahari nang urang pambacaan di Martapura nah. Kisahnya urang Ulu Sungai jar nah. Diangkat jadi guru pambantu, baluman dapat honor, gajih. Bulik satangah 12 ditakuni oleh nang abah lawan nang uma. Tuh, jam berapa sudah? Ranai. Banyaring ya nang abah nakuni, tuh, jam berapa? Ranai. Ujar nang uma kadanya mau lagi pang disambat utuh. Inya ari ini dilantik jadi guru pambantu balum bagajih jua. Intukah ja abahnya ayu ya. Ru, jam berapa? Jam 4 liwat 20. Ujar. Lakas menjawab. Tatinggal ru-nya ja. Padahal ru nitu kada tantu guru, bisa ja ru rusak. Sombong banar, imbah sudah diangkat jadi guru pembantu. Beuh. Tahu lagi ya. Maangkat tangan, "Assalamualaikum" ja kada mau lagi lawan urang. Musti nyawa nang mancium tangan unda ja. Napa ikam? Asa supan jua pang kita lah. Mahanyaran kawin misalnya guru Muinah. Lalu tuntung sumbahyang lawan bini nah. Manyurung ai tangan lawan bini, "Cium tanganku umanya," jar. Jar bininya, ujar bininya, "Aku kada mau mancium pang dulu, sabab aku balum tahu ikam ini siapa sabenarnya." Han, kada supan lah. Kada supan lah. Sekali imbah sudah seminggu, hanyar aku abahnya ai tahu jar. Jar nang bini lawan ikam, nang sabanarnya ikam ni adalah makhluk nang paling halus. Hantu artinya, sifat hantu tu ada kalo? Lain pada sifat manusia. Nah, itu jadi bagus jua nang bini ni kada selalu mencium tangan laki, dipariksanya dulu kalu pina makhluk halus. Sombong. Pertama, sababnya katurunan, catat. Mudah banar urang nang katurunan mulia bersifat sombong. Mudah banar. Karena memang turunannya mulia. Jadi babahaya talah. Babahaya, nang ngaran nasab tu babahaya. Matinya ujar Habib Abdullah Haddad, "Wala taghtarra bin nasbi, wala bikana abi." Jangan tertipu dengan turunan dan jangan bapander abah unda wali, kai unda wali, nyawa pang waluh. Walu. Han, lamun urang katurunan nang mulia tapi kada bailmu, mudah banar handak sombong tu mudah. Nang alim tu abahnya, inya kada. Tapi ka situ kamari mamanderakan abah unda bakaramat. Jadi ada nang loco, ikam pang. Nah, itu maka am ja aku bakarmiang. Baik jua lamun mangaku. Ingka ada nang diajuakan tu abah. Nang kadua nang hartawan. Sikap banar sombong. Abah unda sugih. Napa basa bahari ta? Lamun urang Banjar sugih tu napa basanya? Ha? Nang urang sugih, basa Banjarnya napa ta? Ah, sudagar muda. Sudagar. Abah unda sudagar jar. Sorong pang, kupiah batagar. Nang dianuakan abah. Abah siang malam mandulang. Ya, sorong napa? Nang abah sorong nang sudagar, sorongnya napa? Kupiah batagar. Lamun kaduanya pang dah, turunan mulia lawan taturunan sugih, dua buting sabab sombong ada di hatinya. Uma nang ngaran api sombong banyala banar. Labih ganal daripada api nang di pasar Tanah Abang. Bamukut. Sampai wahini balum pajah ja lagi. Manu timbul pulang banyala. Baranya nitu kada habis. Anak Nabi Nuh masuk neraka kada? Si Kan'an masuk neraka kalo? Wa hala bainahumal mauju fakana minal mughraqin. Contohnya sudah di Quran. Apa jadi dibuat di Quran? Supaya anak-anak urang soleh jangan sombong. Tu contohnya lah masuk neraka. Sampai Nabi Nuh tu kaya protes lawan Tuhan. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, pian bajanji kada manyalahi, ujar pian manyalamatakan ulun dan kulawarga ulun, sedangkan Kan'an kanapa jadi lamas? Maka anak ulun. Ujar Tuhan, innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu salih. Kan'an itu parasa nyawa aja, anak nyawa, padahal bukan. Nang ngaran anak nuhai manurut lawan abahnya. Mun kada manurut abahnya, bukan anak. Amalnya kada bagus. Nah, itu. Jadi di dalam situ diambil bahwa turunan itu putus karena amalnya kada bagus. Jadi ben itu kadada lagi, putus. Ben anu, ben anu tu putus karena gawiannya kada bagus. Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Quran nang mamadahkan, adakah lagi nang kada maakuri lawan Quran, adakah? Di antara nang mandangar, baik nang di rumah maupun nang di langgar sini, adakah nang wani manantang Quran? Wah, itu kisah Nabi Nuh ja lawan anak. Ya kan? Turunnya Quran tu ka mana? Ka Nabi Muhammad lawan umatnya. Kanapa? Sabagai palajaran mintu tah. Tu khusus Nabi Nuh ja lawan anaknya ja. Mun kita kada, bah. Jawab dikasak ja urang bahari. Nang panting itu mambapa, ya ka bapanya alim, anaknya alim jua. Bapanya pamurah, anaknya pamurah jua. Bapanya kada panyarikan, anaknya kada panyarikan jua. Itu nang panting. Ini beda banar. Coba di dalam kitab waris saja tah. Wa yamna'us syakhsa minal mirathi wahidatun min ilalin tsalasi, riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafham falaisa syakku kal yaqini. Mintu kah? Hah? Lantaran basulisihan agama kada mawaris. Nya pintangan agama tu kada basamaan, mawaris lah. Ha? Nah iya nini, lamun nang anaknya tu kada mangaji, maulah mawaris abahnya, ilmu abahnya. Abahnya mangaji, siang malam abahnya balajar kitab. Ada anaknya siang malam duduk di atas kursi, maulah alim. Di atas kursi aja duduk, datang di mana anak alim? Urang duduk di higa guru siang malam nang abah sampai ka parak mati, abahnya te mangaji aja lagi. Daripada menuntut ilmu sampai ka mati, maamalakan hadis Nabi, kadada tamatnya. Mun nang anaknya nini 6 tahun mangaji ampih. Sampai ka mati kada babulik lagi mangaji, datang di mana? Beda banar gawian si anak dengan abahnya. Putuslah nasab menurut Al-Quran. Innahu amalun ghairu salih. Laisa min ahlik, innahu ghairu salih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun. Nuh, jangan nyawa manakuni lawan unda nang nyawa kada tahu. Memang Nabi Nuh kan kada tahu dah mati sidin, pabila anak tu, ya anak ai sudah. Sakalinya nang ngaran anak nang manurut. Biar urang halat, tapi manurut, itu nang ngaran anak. Biar anak kandung, tapi kada maasi, itu ngarannya anak urang. Ya nang laki bini tarajin, ni lain anakku, umanya ai jar tu anak ikam. Napa dalilnya jar umanya, nya bini-bini jar. Sulit ikam mikirakan ini bujuran tak? Mun abah sorong talah la ilaha illallah mati, uma sorong pulang malihat Nabi handak mati. Sampai ditakuni siapa nang di hadapan nini ma. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah, ujar nang uma. malihat lawan Nabi, pinandu lawan Rasulullah. Abahnya ingga Allah di muntung, Allah terus di muntung, baimbel wan hinak kaluar masuk. Allahnya nang abah nang uma kaitu. Ada nang anaknya lain, kaluar masuk hinak, kukus rokok. Beda banar gawian lawan kuitan.